Mas ebet tout an dud ar hatekisme, teze an avezit dre anvor ar parabolen ze, parabolen ar map prodig, parabole du fils prodigue, nehe, hag ar map prodig zo bet implijet kalzik gant Léon Azoulay, vel un tamik ur pierre de rosette, quoi, me une rosette, pegur enrolet en eus ar parabolen ze, nehe, en nol Yezou, hag implijet eveze evit kanveria Yezou. Setu pere ya un enroladen simple a war, gant un nebeut chifrou, an oioù izili ar familh ive, traoù da genveria, etre a Yezou. Tu es obet implijet a dalek penkentan nantek vet gant ar skiantourien nehe, hag eo c'hoaz implijet gant tudzo, hag en eus enrolet nehe Aline Le Bot, gant brezhoneg bro Leon, enrolet en eus ur podal gant brezhoneg bro Vigouden, hag un anal gant brezhoneg bro Gwenet. Setu a ze on eus ter enroladen deus parabolen ar map prodig en antekan nehe, e ter raniez ar brezhoneg. Setu, hag ma teze, relomp chilaou nehe, Aline ar bot. Voyons, avec l'Odéon, l'Oudiri, l'enfant prodigue. Sendene dewa dova, dewa sana varapita. Vasa, roisin lode ne zamaru, ade sikuitu, akan chat, abartata, ipalu, istini. Akan itu dari sukude, akan dewa kasi, oleh dari sehati menewajibkan, akan sikuit dari profil, ade istinya seno, istiada, ispai, istir. Baik dewa istinya siapa dewa, ya parvisa sesiapa sekali profil, akan kumotos desa istini. Ako visai da honen, in la fiesta da devil, anduna na sabine da pose. Comprenez des v matre qu'avant Aline ar bot, streget ar c'hudenou a zo gant a zon, me meustra ne ket fall. Hag e fin an enroladen a pezo. You, so, three, chair, seven, eight, ten, where, eight, now, day, lunet, douze, treize, sevarze, tenze, Bon, a ze ve comprenez me meustra. Ya, bon. Hag Aline ar bot ne oa seitek bloaz. Setu un draze zo brao peger eo en enroladen deus ur plar yaouank nehe. O kojal brezhoneg en antekan gwire matese ez eus bet ar plek da enroli kenter tud a kosar gwella, evit kaout brezhoneg a kosar gwella ive, me a ze eus war eo en enroladen deus en yaouank, setu un draze zo precius de mezonj. Hag eveler ben a fin Aline ar bot ne o yeket dre anvor parabolen ar map prodi o len e oa, peger e oa be moulet ar parabolen ze, gant troet neuze de divar ar saozneg e brezhoneg gant ur pot deus bro gembre. A oa deuet ur protestant, a oa deuet e bro Leon, evit trei a leonez neuze d'ar protestantisme. Setu, kalon va deo. Ya, Alfred Llewellyn Jenkins, testament neve on outro hag ur salver Jésus-Christ, emborne neuze Londres, e triwerkant c'hwer a pevarugen. E unan Alfred Jenkins a oa peta pasteur protestant neuze, hag e vab dean a oa memes Micher, egetan hag en eus kendalc'het e labour o kempen ive an droedigez e brezhoneg. Hag a ze eveler dres ger a ger, un nebeut chanch. Manchou a zo etre pez a lavar Aline hag a pez a zo da len amman. Un den en doa dao vab, ga yaouank a lavar a ze da vazad rodin a loden eus amadou adle digoueout din hag an tad a partajas ima e vadou etreze. An rek ar meustra velenet gant Aline. Setu eve komprenet eve a lusk a zo ganti, pemman o kojeal dirak phonograph Azoulay. A meustra a zo begret Yezoual peger ar Bibl eo al levr a zo be a muiañ troet er bed, iriandeg eus ar Bibl e ouzhpenn miliez, setu ez eo evit kenveria, a ze komprener mat, perak eve implijet parabolen ar map prodig. Ya, gwire, meus ken internet ken. Ha.
distro. T'es-tu? Aziz photo on est tenet mi-seven tremenet gant tout a formil ar bot neuhe a oa deut da chila oa hanon o randoni petai landerne da gaver brezegan moa grede egalek en UTL, Université du Temps Libre. A da houde neuhe on a tapet ur photo ol assemblez peger ya dra vrao oa en em voda tro de zonioù koz mouechou bastion a galin. Tudal neuhe a zo bet enrolet ive gant Leon Azoulay,